qu'èra tota ua cultura. Talèu que neishiás, qu'anavas ena bòrda entà véder eras oelhas. E après, quan èra un shinhau mei gran, que't metián un anhèth enas braças. E après, quan èras encara mei gran, que didián aquera oelha que tièva. E pòc a pòc, atau que passavas, que devenguiás oelhèr, quoi. E donc qu'èra ua cultura. Que'm brembi jo, quan èra joen atau que balhavan, per exemple, qu'anavas atrapar mèrles o n'impòrta. Que'm brembi que un dia, ena escòla, qu'auia de hèr un rectangle, un rectangle que partia tostemp en trauès. E eth regent que'm didec: «Ah, que hès rectangles en trauès, tant que non n'auràs hèt un de dret, non sortiràs cap dera escòla», que m'auian barrat, que m'auian barrat era pòrta, jo tot sol en aquera escòla, qu'ensajava de hèr aqueth rectangle, arren a hèr. E doncas, qu'auia es mèrles a noirir, que draubí era hièstra, que m'escapè de noirir es mèrles. Era regenta que t'arribèc en colèra ath dessés, que didec en nòste sent pair: «J'avais enfermé Jeannot dans l'école, il est passé par la fenêtre. Et il devait me faire un rectangle.» Nòste sent pair, jo cap arren. Era regenta que partic, e après, quan jo partí, que'm didec atau: «Eth rectangle ja pòt devarar, ja pòt demorar. Eth bestiar, quan i a quauquarren, quan ei ora de minjar, que les cau dar a minjar.» Que n'a dit, quoi, qu'èra eth bestiar, qu'èra ua cultura, qu'èra ua cultura que viuiam, que viuiam en eras bèstias, cada còp que lheuàvam d'ora en maitin a véder se ua oelha s'auia plan anherat. Quan èram ací, que dromiam aquí, qu'enteniam era vaca gemegar, òp, talèu que mos lheuàvam, que demoràvam se eth vedèth se sortia bien, qu'èram tot eth temps a pensar bestiar, quoi. Que'n viuiam tanben, que viuiam dera tèrra, e deth bestiar, que se non respèctas eth çò que te viu, pòs cap víuer.